rhwng tatws a nionyn. Roeddech chi yn lysiau bach drwg. Fe fydd Mrs Pew yn chwilio amdanach chi. Mrs Pew, Mrs Pew, dowch yma. Mae nionyn a tatws wedi dweud yn cael rhaid. O na, tatws, tyd, mae rhaid I ni fynd. Mae Mrs Pew ar y ffordd. Tyd, ffwrdd o ni. O na, Mrs Pew yn dod. Redwch, naw. Redwch, tatws, I ffwrdd o ni. Mrs Pew, Mrs Pew, dowch yma. Dyma nhw ar y patio. Llysiau bach drwg wedi rhedeg I ffwrdd eto. Mrs Pew, Mrs Pew, Mrs Pew, dewch yma. Dwi'n dod rŵan, dwi'n dod rŵan. Blodyn hael, blodyn hael, wyt ti wedi bod yn iawn yn y tatws o fwa? Mae llysiau bach drwg wedi diag o'r arw. Dwi wedi gweld nhw. Mae nhw yn llysiau bach drwg. Mae nhw yn chwarae cuddio yn y gael.